Egento namisia omwana one buna aka buna akankarabisire, omwana one arenge happy, omwana one is beautiful, omwana omuya ogochiesa, omwana ore strong, tari omwana okarwarire. Eki na egento naende omwana okandangeria dad, nataka sweet, nataka twende totembee, omwana orenge strong, omwana ogachiesire. Agositichwa obanchera agachaka buna, akabeka riogi esirinji, esirinji nero neye enene, akabeka riogo, nyuma ataramobekera nkamboria, chieffects chia eriogi echi nchire juu tanya kobeka eriogi eri, agantebia ng'a tiga tiga tomobekere aye, tore buna ako ako react. Omwana one tari nonye na okoboko tari gokora iga, ase abekire nabo are, achia komoimokia amagoro, achia goncha, bono riria akare gonsaba ng'a ntange esimi eywo, ndore naki omwana one tobeke riogo ekewango keng'ana. Akarigereria agatobia naire omwana overdose, nkabata mama, nkaboria mama ngai omwana one are? Ontebia omwana na omonyagitari, nkaboria mama ngai omwana one are? Ase mama agateba inche gose nabana aba agochima aba, hapo ni emergency hiyo ni emergency ya town. Nkabo nkaika nkaboria socha otenene abwo, bono socha akondigereretie lakini ngiya agontebia, gete kasi ase bakobeka abarwaire, tontebete omwana one egetambaa korwa inse mpaka omotwe igoro. Bado iga abwo ase eroom eywo ya emergency. Ati omwana akwete, hapo ndio waliongea huyu daktari akatoke akajitokeza wakamtoa sasa. Sasa pia alisema ali overdose mtoto ya lakini hajui ilikuwaje, hadi hajui ilifikia aje hapo na aliomba msamaha na pia nasikia ati alikuwa analia akiomba msamaha akisema hakuwa anajua. Mi inaniuma ni mtoto wangu amelala na ni yeye peke yake nilikuwa naye. Nilikuwa tegemeo langu peke yake. Na mtoto wangu ni mtu alikuwa ananichekesha tu hata nikiwa kwa nyumba tu ananichekesha. Though hakuwa anajua kuongea vizuri lakini ange make sure mimi siboeki. Na ni mtoto mwenye hapendi nigombane, hapendi hata nifanye kitu mbaya. Kazi yake tu ni kuniambia mum, mum, hiyo tu, hivo tu. Omonche omoyio chikesi chinyinge chia negligence chiabeire chikoripotigwa ase ense yaito ya Kenya ase amatuko amange, na mono mono iga iga ase orogongo rwaito rwa Gusii intwe buna Inka TV twabere togokora such cases sana sana. Gaki giatoreta rero iga iga ase omochie o Keumbu ase engaki evillage ekorokwa ng'a Girango. Iga iga efamiri nere yabete gekoluza omwana obo oria two and half years, kerete ng'a abanto abange barorire estory eye, bagoteba ng'a gose egotebekana ng'a omwana oyo iga airetwe iga aria ase enyagitari ya Keumbu, akanyara koba gakoba overdosed ne enurse yarenge komo attend iga aria ase enyagitari. Naki yatoreta iga iga tochia komanya omogano bwa omwana oyo ng'aki yarenge mpaka omwana oyo agacha koba overdosed, did the doctor know exactly what she or he was doing? Toete gosoa gaiga ase enka yabo, egotoka gaiga girango, chinsemo echi chia Keumbu, tokwane na mama omwabo omwana atoeresere ng'a briefly what exactly happened and the step they have taken so far. Mbwati mpaka omoerio maretane Bridget Kerubo. Mwanche omorere naikire ase enka y'omwana oria osirete gose obete allegedly bagoteba ng'a abete overdosed ase enyagitari eria ya Keumbu. Ninkarasete iga iga na ng'ina omwana ntaete atoeresere ng'a exactly what happened koba enews eye yabeire gogo trend sana for the past 2 days about omwana oyo omoke sana 2 and half years is a very young boy onyarire koba gagosiria obogima bwaye ase enchera etabwenereti kabisa. Tiga tokwane na mama omwabo atoeresere igoro ya omwana oye naende buna anyorete amakweri. Karibuni sana. Pole sana mami. Asante. Naende pole because naete ng'a amang'ana aya abete mbwango iga abete, naende twachire iga iga ase enka yaino mwatorisiviri buya, notagete okwane na abanto ba Inka TV at least bamanye ng'a ng'aki omwana nki kiabete. Naende nabo batotoma iga iga, toche komanya follow up ya omwana exactly what happened. Poleni sana. Asante. Tiga Nyasaye abagate kabisa, ng'aki echi chia obokendu mweze kushinda hiki kipindi kigumu. Ase amarieta ng'aki okorokwa? Ase amarieta ngorokwa Julian Moraa. Julian. Moraa. Julian nkang'ai? Ngambe omwagi lakini bwone Girango. Iga iga ase tore akorokwa ng'a Girango, ase eward ya Gachuba. Constituency ng'aki ekorokwa? Nyasaye tokomanya aye ochete iga iga, umekuja hapa. So hapa ndio nyumbani kabisa kwa kina Tyler, ontebetie omwana Tyler akorokwa. Ehe, so what happened? Ng'aki Tyler achagete korwara? Mtoto nilimzaa akiwa sawa. Ni last year tu December, last year December, nari narenge Nairobi na omwana, omwana agachaka korwara tu, nikaenda private hospital, bakantoma Kenyatta, nikaenda Kenyatta nikakaa kidogo mtoto akatibiwa akapona, wakaangalia onya kumapoti wakaniambia ni follow up clinic, nianze kuenda clinic na mtoto. So mi nikarudi nyumbani bado. Nikaanza kupeleka mtoto clinic. This last year? Yeah. Okay. So juu niliona mtoto ame nikasema tu noro onye ne weather ya Nairobi yagerire tiang'irane gocha gusii mbere na omwana. Nkareta omwana gusii rende ache abere otoro gose naki gose ngoba are buya. Togaika gusii, bono riogi nangomwa nko nkomochanda riarenge, ndiri gokora gasi buya, ekabete eri atomerwe erinde achenchi aro gose erinde rimokonye. Na rende tata omwabo atomete riogo, ngacha rende abekerwe ekeombe, lakini omwana mbuya arenge, amatuko aya tokonyora aerire, togaika tokaira omwana nyagetari, nkanyora omanyete noyo arenge nkamweresa buna omwana arwarete, nkamo list eywo ya prescription ya omwana buna amariogo buna ntoka bono yange esimi ime. Inche bono nkamweresa agantebia egento mani tokore chibesa chioka, nkomoa mia tatu. Aka aka tokaigwana, aya inche bono na omwoba ande kobwata omwana, nkabete rende ndangerie mama ominto ache ambwatere omwana, abete abekere riogo juu antebetie omwana korigia omokia omwana omonene orenge, korigia omo elaini omokia amobekere wiki wiki etake time. Ngateba bono inche na omwoba ande, tiga mama ache neba nere kare omwoba tobwaterane, omwana abekerwe riogo. Mama omino bono. Eh mama ominto, mama ominto akarwa echiro ase arenge. Agacha rende abwate omwana, nabo amobwagete amobekete elaini apa iga iga, akamo akaoyeria riogo namoete, egento agateba tasometi prescription, gose naende ta confirm ti gose riogo ndireri, yagositichiwa inche nachaka buna, nkabeka riogo esirinji, esirinji nero neye enene. Nkabeka riogo, nyuma ntaramobekera nkamoboria, chieffects chia eriogo echi nchire juu tanya kobeka eriogo eri, agantebia ng'a tiga tiga tomobekere aye, tore buna ako ako react. Nkabekera omwana ritang'ani, omwana aria narwanete, arwanete, agacha gosokia ama Konya ochakire ko react bobe na eriogo. Bono nkomoboria gaki nabo akoba juu bono eng'encho nere akarwarire, akarwari nkarora nabo achaka koba igo. Nkaboria naende nkaboria rika nabo riogi erio rikore riko rigokora omwana iga, mama agontebia eeh, nabo rigokora omwana nabo ararare, okonyora omwana orosire bono. Ekero esirinji eria yaslide, omwana nko bado ngo struggle arenge, konya atarakira. Bono riria naende akagenda komobe komobekera, riria ere omwana akirete. Agantebia tobwate tobwatera na omwana, mama nabo amobwate amokorete iga, na inche nimbwate amagoro. Omwana chinguru nchire agotoa ekero akobokia riogo akorwana, agatiga korwana. Ase nini iga, omwana nkare omonwa obeire omomwamu ti omwana onchokire omonwa. Ng'a yaria ogende borigo, ko react igo. Nkamotebia mobeke aka omwana bado tari koimoka arosete, mobeke egetanda igoro iga iga, ara mama bono agotebia. Omwana aratomoka, omwana one tari nonye na okoboko tari gokora iga, ase aberie nabo are, achie komoimokia amagoro, achie goncha, bono riria akare gonsaba ng'a ntange esimi eywo, ndore naki omwana one tobekire riogo ekewango keng'ana. Akarigereria agateba obe naire omwana overdose. Oyio bono na omonyagitari? Bono inche agantebia, ng'a enamba ya omonyagitari oyo, okoete riogo eri. Bono tiga nsoke isiko, nchie korigia enamba, nchie komoa ng'akere omonto oyo. Ngosoka intwe ntarakora goaka esimi mama oyo, ng'a nchuo, nchuo aye torore omwana, mama akorera, mama nki omwana ng'a ochenchire pi, koirana omwana, akamoereria omwana akamotebia bono omwana oyo ng'ozidiri, moirere town aegwe antidote, ekei riogi eri. Bono ma mama agoteba eh nabo aking'umetie omwana oyo, aye eke na egetondo ng'imogete, ngote mama yatiga gokwana igo, mwana ere tari koko nokoboka tari gokora iga, buna are nabo are. Abwo bono more ase doctor's room gose eward more? To tari tori room twarenge, injection room. Oh injection room. Tokarwa abwo, agatosokia gocha isiko, bono nkamotebia ntobwati ambulance nore, nonye egari ende tominyoki, kaa toende kiombe tochie korigia egari, etorine bado ni time. Agateba ng'a genda minyokia omwana minyokia omwana, inche nkomoboria, ng'ende ng'oyie eripoti ya omwana korwa igoro ya Kenyatta, ng'a yaya minyokia omwana. Nkamobora naki bono, mama akabora naki bono tokogenda gaki, torikere bono kende, togende ntoorokie town. Nkaenda nkairana ngatebia mama tang'ana aye nagoikeire na omwana, agatang'ana na omwana, akanda akandikia riogo riria abeterete omwana rioka. Akang'a akarisiti ako, inche bono ngagesa nkamotebia mama nonye tokogenda town ntobwati kende naki tokogenda goteba, tiga ng'irane kaa, ndete eripoti ya omwana aye tang'ana na omwana. Mama agatang'ana, kare bono akancha korwa abwo bare ko bare naro tinarenge ororo. Inche nachete goikera town, ekero naikire town, ekero ende nchera nkanyora nyagetari oywo but. Ati sikumwongelesha juu narenge in hurry. Nkaika nikafika town, nikapata mama, nkaboria mama ng'ai omwana one are? Ontebia omwana na omonyagitari. Nkaboria mama ng'ai omwana one are? Ase mama agateba inche gose nobana aba agochima aba, hapo ni emergency hiyo ni emergency ya town. Nkabo nkaika nkaboria socha otenene abwo, bono socha akondigereretie lakini ngiya agontebia, moborie ng'ai omwana one are, orokia omwana one ase arontebie ng'a aye naye mama omanyete inche mama omwabo omwana, ng'ai omwana one are. Agantebia, nkagenda oborie enurse eria ikaranste aria, nkagenda ngachia koboria nurse, nurse ng'ai omwana one are, nurse nari riria aimogetie, agatoira mpaka aganto gete ka kasi ase bakobeka abarwaire, tontebete omwana one egetambaa korwa inse mpaka omotwe igoro. Bado iga abwo ase eroom eywo ya emergency. Ati omwana akwete, bono mama akaboria komwantebia ng'a omwana mbuya are, mwantebia nchie kogora ekadi, bono nanyorete omwana ngetanda are, bono akendete, akendete pi. Bono igo tiyarenge igo. Abanto abange pole sana, abanto abange ndoche bagoteba iga ng'a mwana tarenge ase esystem nonye ekero mokoreta keumbu, mochieti koregister. Mwana this there was tinarenge kwana korwa are mwana, mtoto alikuwa sawa anacheza, nonya abanto onye nabanyagitari omwana ngotara arenge agotara kera ase. Sasa mimi chenye nilikuwa nataka niekewe dawa tu, there's no need ya kununua card, nilikuwa na dawa, ni mimi nilikuwa na dawa, kitu tu daktari angetumia tu ni syringe kuniekea tu mtoto dawa tu. Oh, because eriogo ritari ria keumbu. Ritari ria keumbu, Naye ilitoka gwachiete Kenyatta. nariro ria Eh, nyagetari. ilitoka nayo Kenyatta, ilitumwa kutoka Kenyatta. Okay. Eriogo eri neriaki riarenge? Hiyo dawa mtoto ako na alikuwanga na issue. Sasa hiyo dawa ni ya clinic, mtoto alikuwa anaendanga clinic. Mtoto alikuwa afaa ekewe abadilishiwe aone kama kutakuwa na juu hiyo ingine alikuwa amepewa haikuwa inafanya kazi. Okay, so kliniki yake ilikuwanga anaenda Kenyatta. Eh, Kenyatta. Frequently anaenda tu Kenyatta. Si kila siku, alikuwa amewekewa tu specific date ana visit kuangaliwa. Anaenda kuangaliwa Kenyatta. Igo tanya kurwariwa ase nyagetari ya Ah ah, ya hajai Keumbu. kaa mgonjwa Kiumbu, hajaenda Kiumbu. It was the first time unaenda. The first time napeleka mtoto huko. Okay, niliona watu hapo wamesema ah, mtoto eh, hakuwa kwa system ni anje mnaenda unapeleka tu mtoto straight. So right now uh, mwancho mogere koigure buna mama mwaba koeresaga iga agoteba ng'a eriogo riri nabo baribwate korunka ebatomerete korwa Nairobi because omwana oyo iga akogenda clinic uh, every time gose kera ekero barikeire chitariki clinic kiaye kere Kenyatta Hospital tari iga iga. She, he had a condition eria akogenda Kenyatta Hospital uh, gokorerwa gose koba check up gokorerwa check up ase enyagitari ya Kenyatta. Bono ekero kwamoirete korwa iga Keumbu okamoira KTRH Bosongo, barabwo ng'aki bamoreceivetie gose ng'aki ogotebiwa because I understand nkwarenge ororo mama omino orenge ororo, barabwo bamoreceivetie direct bakamobeka ase emergency. Mama abaereretie omwana akabatebia nkonyore omwana, sister amoimogetie amorete korwa koboko akamoimokia, bono korwa abwo akamobekerera emesa igoro, bakamobekera ende emesa igoro abwo, korwa abwo tacheti koo bono aka bamoirire bachie ko komobekera gose ninki, bono nabo ekero esoja akomobwatia korwa magega ase arenge kogora ekadi, akamotebia omwana ngoshughulikirwa akare ICU abekire, mama bono aremete ng'a omwana one ngoshughulikirwa akare, ogocha akonyora abasister baikaransete abwo, akometi rende ng'a okare goshughulikera omwana one, onye abwo bonsi baikaransete iga iga. Naende esoja eng'encho arenge kondigeria onye komora omoswali nkamanya yaya amang'ana atari maya. Igo tu yaani igo walimureceive bakamoira bakamanya ekesi eke na eke emergency, bakamosoiria oka. Na abanyagitari aba ba Keumbu, barabwo ekero bakoba release na omwana on what grounds babareleaseti bakabatebia bono is a referral case? Hakuna kitu waliturelease vizuri, ni ile tu walitutoa genda town, ng'a genda town omwana abekerwe antidose. Hata hakuna kitu walifa, kwanza hata daktari hawakuwa, mwenye alikuanga ni huyo daktari peke yake ndio tu nili approach but ni peke yake alikuwa na yeye ndiye alitutoa hadi nje, hadi alitusindikisha. Alikuwa anataka kuconfirm kama tumetoka tumeenda kabisa. Yeah. Yaani alikuwa ametoka mpaka nje ame make sure mmeenda. Anaenda tu kutu nini kunini Mlikuwa na maswali, mlijaribu kumuuliza ni nini inaendelea? Sasa kumuuliza pia alikuwa ametense. Unajua pia alikuja kushtuka. Kai nimempea mtoto overdose. Mpeleke sasa mimi mpeleke apewe antidose. Sasa mimi nikashangaa kwani hiyo hospitali ina antidose ya kupea mtoto kumweke ama mfanyie first aid basi. Sisi alitutoa akapea mtoto mama, akapea mama mtoto hivyo. Ndio alituambia tuende. Na nyinyi mkaona ukaona juu mtoto amelemewa ukaamua wacha itabidi. umpeleke. Ekero mokorukoru Keumbu mkienda KTRH mtoto alikuwa aje? Hali yake kabisa. Mtoto alikuwa black. Mdomo ni black. Sasa nara wetense iga. Nabo are white but sasa ile akili ya kufikiria eti mtoto amekufa haikuwa kwa akili yetu. Akili yangu ilikuwa mtoto maybe hiyo ni dawa imemfanya hivi na atakuwa sawa atapona. Haukufikiria ati itakuwa hivyo, uliona tu ni ile kawaida. Unajua kitu nashangaa ni ile ekero mdaktari kuna mahali umemention ati alichukua ile dawa akamdunga, baadaye ndiye alikuja kuambia hebu nione. Hebu nione. Hadi alikuwa ananiita namba huyu daktari. Nikamwambia daktari mwenye amenitibu anatibungi tena Kenyatta ni Mkisii. Ndiye ametuandikia hii dawa. Sasa mimi kutoka kutoka simu kumpigia simu. But hakuwa anashika ni maybe hata hakuwa karibu. Hata before nimalize kumpigia ni mama akaniita akaniambia kuja. Sasa mimi nika nili, nili tulichanganyikiwa sana. Kuna mtu alikuwa na reason vizuri. Juu mtoto ali, ali, mtoto alikuwa anacheza. Niliona mtoto alikuwa anapita pita tu hapa anacheza. Hata the moment aliwekewa hiyo dawa, mtoto alikaa black na mtoto wangu ni mtu ni bright anakuanga amenini Ni light. Light. Akakaa black mdomo hapa kwanza meno. Hapo ndo nilijua mtoto Hayuko. Pole pole sana, na ni vizuri unaelezea hii story because this is not the first story sisi kama Inka TV tumefanya ya negligence kwa mahospitali zetu hapa Kisii kwanza. So many cases tunasikia kama hizo, unasikia hospitali yako atendiwa ma kama aliatendiwa haikuwa vizuri. So coming out pia wewe useme unafikiria hiyo hospitali ilimu overdose, it's a first step at least hata ya watu kujua pale nje. Wikira bona igekero mwarwete koru KTRH mulikuja nyumbani hiyo hospitali mshaenda kuuliza anyone questions pale Keumbu ama wamejua chenye kilitokea kwa mtoto? After kutoka huko gari tubeba kutoka town hadi hadi Kiumbu. Ili mama alipiga kelele sana, alikuwa anataka ashukishwe. Aone huyu daktari amuulize mbona naua mtoto wake. Ilibidi ashukishwe. Kuenda walipata huyu daktari hayuko. Nasa wakataa kusema anaitwa aje. Wakataa kusema nani alikuwa duty. Sasa watu nao walijaa hapo wakapiga kelele but hawakusaidika. So ikabidi waende town kuandika statement. Sasa mimi sijui kutoka hapo juu hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa but kitu najua the next day hawakufanikiwa hiyo hiyo Saturday. Sunday ndio waliamka wakaenda babangu, babangu mzazi na watu wakaenda kuconfirm hospitali kuona huyu daktari. After kufika hapo ndio walipata daktari wako na meeting hadi admin walikuwa hapo ndio waliongea, huyu daktari akatoke, akajitokeza wakamtoa sasa. Sasa pia alisema ali overdose mtoto ya lakini hajui ilikuwaje, hadi hajui ilifikiaje hapo na aliomba msamaha na pia nasikia eti alikuwa analia akiomba msamaha akisema hakuwa anajua. Inyuĩ abanyene buna familia mumechukulia aje hiyo apology yake? Mimi sina say sahi. Kitu mimi inaniuma ni mtoto wangu amelala na ni yeye peke yake nilikuwa naye. Nilikuwa tegemeo langu peke yake. Pole sana Mama Tyler. Mama Tyler gaiga kongeresa omwancho omoriere ng'a Tyler 2.5 year old boy oyo obete gagosiria obogima bwaye ase nyagitari ya KTRH baada yake kukuwa referred pale from Kiumbu Hospital nere oringe omwana oye ere bweka. Baba babake alitueleza tumempata before tukupatane na wewe akituambia aishi amuishi pamoja anaishi Nairobi. So yeye wewe umekuwa ukiishi na Tyler peke yake. Ah, tulikuwa tunaishi na yeye but nikamwacha Nairobi nikakuja huku. Ukahamia Kisii. So after kwanyogire chinews echi taringe ang'e News za cha Tyler gusira. yeye hakuwa karibu. Yeye alipokeaje habari kama hizi being that you don't stay together? Alikuja tu same same time nilimwambia ndo alikuja. Alipanda gari kuja Kisii. Okay. Tyler in the morning ekero before mwire nyagitari alikuwa anacheza tu vizuri. Mtoto alikuwa sawa, mtoto wangu alikuwa sawa, alikuwa sawa kabisa. Hata hiyo ugonjwa wake mimi hata sikuiona hiyo siku, alikuwa sawa kabisa. Pole pole sana, pole sana. Nkikeria guchikuinyora bono iga venye Tyler yuko tukimalizia before I bring the dad pia tuambie kidogo yenye anajua because I understand akukwa guchikuinyora gose guchikumiss mono igoro ya Tyler. Mtoto wangu nikiingia kwa nyumba lazima anikaribishe, na mostly angenitanga mami come. Na mtoto wangu Ni mtu alikuwa ananichekesha tu hata nikiwa kwa nyumba tu ananichekesha though hakuwa anajua kuongea vizuri lakini ange make sure mimi siboeki. Na ni mtu mwenye hapendi nigombane, hapendi hata nifanye kitu mbaya. Kazi yake tu ni kuniambia mum, mum, hiyo tu, hiyo tu. Pole sana. Enyewe mlikuwa karibu sana juu umekaa na yeye, umezoea. Lakini Mungu akusaidie Asante. kabisa. Na as a family niliona you are seeking justice for him na pia Mungu awasaidie mpate hiyo justice. Asante. Yeah, alafu Kiumbu Hospital gose omonyagitari oyo obete kago overdose omwana angepata hii video ungetaka kumwambia nini? For now, kuna kitu mimi naweza mwambia. Mtoto ashaenda. Kuna kitu naweza mwambia. Asante sana kwa kuongea na sisi. Nataka sasa nilete babake Tyler na yeye atuambie kidogo ile yenye anajua juu ya mtoto hiyo kifo ya Tyler na future maybe what you want as a family right now. Pole sana. Asante. Mwanche omoria noinkaranste iga iga na tata omwabo omwana oyo obete kagosiria obogima bwaye through overdose buna efamiri egotoeresa ng'a omwana oyo iga abete overdosed iga aria ase enyagitari ya Keumbu Hospital. Ntagete gokwana nere, nere atoerese nki amanyete igoro ya amang'ana aya. Karibu sana, naende Asante sana. pole sana ase aya abanyorire buna efamiri. Mama omwabo Tyler twakwanire nere ong'eresire ng'a tikwaringo oo rituko omwana oyo agosira. Ng'aki kwanyorete chiripoti echi chiogosira kwaye? Chiripoti echi nakumeti sana, ekiagera omwana mbuya arenge, omwana mbuya arenge gochia ase arenge, nabo naende moete akenda nyagetari ekero naaketwe esimi achiete ere bweka ka kare buya. Lakini bono riogo riogo eria eriarwete Kenyatta, ninche na naritomete, omwana oyo naigwete obe ngakete, lakini bono nkoenda arenge clinic. Bono riogo eri rikaba rinde ase eng'encho bachire inka, mbachete kare rende Ekero omwana aye aigwete obe akora maybe ne climate, omwana oyo tiga arenda ka, anya konywa amariogo oyo kare kare iga. Bono in case ekero otamaeti ekero tomaeti korwari mwana, okarora rende tiga baire omwana oyo riogo erio riachie korwa Kenyatta, tiga riire omwana oyo abete ero, aenderere na na obogima bwaye bwa kawaida kare buya. Omwana oyio nabo arenge buya, lakini bono ekero aigete kenya ekero aigete nyagetari buna ngoakerwa esimi, omwana oyio omonyagitari buna naaketwe esimi ya mo-overdoseti. Na tacheti gosoma nonya ne nonya na amariko aywo, ere nkoigwa ng'a ne chibesa asabete siringi mia tatu, tasometi nonya na okorigereria naki amariogo eri naki rikoeterwa omwana oyo, naki omwana oyo aigwete. Bono ere amobeterete overdose, nonya nere nabo agoteba nagosete, bono inche timaeti nki naere ase goikera abwo. Bono nabo kwanyorete news iga ng'a omwana oyo obeire overdosed naende osiririe obogima bwaye. Gwantebirie ng'a naye kware gotoma eriogo eri, it's not the first time gwaritomire. Gose it was for the first time akobetwa eriogo eri? Eriogo eri eriogo eri is the first time ekiagera na amariogo naro agatumekire lakini bono omonyagitari akamochencheria ekiagera omwana oyo ekero nyagitari akarwarwa Kenyatta eh. So omwana oyo obeire gakoenda clinic Kenyatta nonye mama omwabo ong'eresire igo. Ekero okonyora ng'a omwana oyo akoirwa enyagitari buna eye ya Keumbu naende ocha koba referred KTRH after overdose ase ebirengererio biago. What can you speak about this? Bono inche timbwati kende natebe, ekiagera oria bweka nago nagosete naende nanchenete, inche bono timbwati kende na ekiagera omwana osirire, kende nkeyo nakore. Naende inche timbwati ande natebe, inche Nyasaye bweka namotigera, igo. As a family, ase aye buna tata omwabo Tyler, are you planning go take a step ya ogosue hospital because of negligence? Bono iga timbwati kende. Bado morapanga kende gionsi. Okay. Memory chi nki chiria naboria mama Tyler maybe pia wewe your his dad, memory ki eria ogocha koinyo koinyora mono gose ogocha koinyora ogocha ko miss mono buna Tyler taiyo bono iga? Egento namisia omwana one buna aka buna akankarabisire, omwana one arenge happy, omwana one is beautiful, omwana omuya ogochiesa, omwana ore strong, tari omwana okarwarire. Eki na egento naende omwana okandangeria dad, nataka sweet, nataka twende tutembee, omwana orenge strong, omwana ogachiesire. Lakini bono okwo nogokumia ase inche tinkwire ase enkoro yane ime, na egento kere painful sana, naende painful timaeti gose ningebe, lakini bono magoso maete naro, inche bono ngotigera, nkomotiga Nyasaye. Eh. Pole sana. Mbaria baratake nonye kobaikera iga iga gose gocha kobaa pole. Anyway asante sana ase gokwana naintwe, najua tumekuja ere late bono iga maragoba but you've created time naende mbwango amang'ana aya abete igo nonye inwe buna buna efamily moraikaransa nonye mo mo heal buya gose mo go through epain eye buya but mwa towelcomire buya naende mwatokwaneire abanto isiko iga aria bamanyire ng'a what exactly happened because enews eye ya omwana oino yabere iga egotrend naimanyete mwarorire nonye ase enews. Ase abanto bataka bamanye kiundani kabisa what happened ekiagera ng'a rero twaika igaa. Asanti sana ase ogokwana naintwe, baigure korwa ase abaibori ba omwana oria osiretie obogima bwaye gose obete overdosed bagoteba ng'a mama omwabo iga atomeretwe eriogo korwa nyagitari korwa Nairobi always iga akogenda ase eclinic ya Kenyatta akamoira ase nyagitari ya Keumbu achie konyora obobweni iga aria gose achie kobetwa eriogo erio. Because he has been attending clinic iga aria ase nyagitari ya Kenyatta but unfortunately omonyagitari oyo aete amariogo eriogo riria riaye tamaete edose goikeranu ng'a nere riria abwenerete gotumia akaba gakomo overdose. Naende egento nakominikeri ng'a omonyagitari oyo na naboreti mpaka mama omwabo ng'a eh ng'a ngoe emessage ntango ondigererie. I think nimemu overdose so na bado ame apologize to the family of doing that yaani gwancheranire ng'a nakorete egekoro eke. Anyway goikera iga abwo timbwati naende eke nkomenta ngotiga ng'a justice e prevail gose the family yatebire ng'a etagete go deal na ematter eye privately mbabwati kende baratebe gose nkogenda bare gokora ekina gose mbari gokora they want to deal with the matter privately as a family so that at the end of the day batebire there's nothing they can do because their child is gone. Korwa iga ase ekenyoro eke kia Girango, Manyetane Bridget Kerubo, let's meet on the next one.